Dumelang Bakolobe. Ba ke re kgomo morodi khotse na manentsa musetsa ntse ntse marubi a tata kgomo mo gata o piripe go tsena kgomo e tshwana le ntse le tlhapho. Ka go teng ga go sola pitsi go bona ka makata go bona ka masuta go bona ka nao tsa ba. Ntsantleng ke puta go pa di khwete ke pe menga ka di ke pe ka matakana ga phiri ke pe ka moleng. Mamolala fela Kolobeng kgwe e mamolala ntlheng tsotlhe e mamolala ga bo monthusi e mamolala ga bo morabeng e mamolala ka segopedi o mpa diteng mpenta ke lotegeng mafoko moretsi o tsebeng tla utlwe mone a bule matlho a bona ke le kondwana la nokalo di matlha ba di fatla go ngwana mo lete mo go taki yo go takileng kotsi ya phagole o tswa fa go tswa moruto go le teng ke ngwana matha ba kholo a morena go teng ga e ke supa ka monwana motsonna o kila supa le na ga fala bangwe ba rene di le tharo bangwe ba rene di le pedi ba ganetsana ile ga di a go tlhatloga molapo ba fitlhetse modimo kgwa se boko se tlhogo e tamaga a itlaisa tladi mo gotlhang ke mathintinyane mmanakana di ganong gore mojang ka bongwe re itse gore ke maduba thanong sefolwana sa bo mmakobe morabeng ba itoile tholwana phatleng ba ja letsosa ba re ke lejele Siri na fati tlhomole mokobe mokobe tla go itla go tsamaya ba no le khatile ke boa ka lona